Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 12 siq bala 5 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, nawq-euq geufmawf-eu nuikhanr lavtsaq-awq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 4-anr nae 13-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paraer ma. Laqkhaq caer-awq. Tiq ghaq tirghaq nuima nanqyuni taq-awq. Sanqpaq Yeqsur zaf le-eu aryamq keuvle shaw-iq mae. Tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr. Aerkhawf, nawmaf guiqlanq kharshar ngae, nawmaf loq-eu jeq Miqyaer-anr shar-awq. Aqmyanluf aqyawf-anr guiqlanq huiq-eu nuima anr-eu lafkhoer shar-awq. Yeqsur Kali lafkhoer nawmaf nuisar of-eu jeq zanya ni, tsawrhaqzaq maqnaeq dov coer-eu Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq nawmaf-anr cawba taef-a. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, arsaq saq-eu dawq heulof-aer aer-eu ma. Yawmuiq jeq hawr-eu jaceuq paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu, tsaq-eu dawr-eu jeq, aqcawq yawzeu baw paq-aer ghae-eu jeq, aqcawq-anr daeftsaq daeftsanr-eu jeq, muiq-eu shawr-eu jeq, aqcawq hawgaq paq-aer ghae-eu jeq, aqcawq taqhuiq taqmanr paq-aer ghae-eu jeq, heudeuq nawmaf lafkhoer bi anr-awq. Ngaq nae ngaeq-eu tmr-eu hawr-eu mr-eu shar-eu jeq lafkhoer, nawmaf nae hawgeuf taq-eu jeq mrdov shardov laf-awq. Aqdui-anr nuisar of-eu jeq biflaf-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer nawmaf naeq-aer jawr taef-a. Aryamq uicuiv myanrlar ngae, nawmaf ngaq-anr nuima keuv gar parya mawr-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer ngar laqkhaq caerdui dui-eu ma. Nawmaf ngaq-anr nuima maqkeuv-eu maqngeur-a. Nawmaf gharduq aryamq maq lavyaef nya-eu mirnae mae laer ngar siqnya ma. Nawmaf ngaq-anr byaerdzae naeqlaf-euq mae laer noeq-eu baqdanae, ngar heulof-aer aer-eu maqngeur. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq, yawqha kharjav-eu myavni taef-aer khawf, daefnya jawrnya lar-euq tsawrhaq ma. Irshaq irtaw lof-aer khawf jawrnya-awr, smrmuiq smrbaw lof-aer khawf jawrnya ma. Aqjox-aer ghae-eu jawrduq-anr maqaer, aqjox-aer ghae-eu aryamq-anr maqaer, maef-eu shuf-eu maqkaq, yadzaq yadawr daev-eu maqkaq, ghawqmyani jav-eu maqkaq, uicuiv taef-aer jav-eu maqkaq, nuikhanr shir-awr daefnya ni zaftaq-eu jeq-anr ngar za-euq ma. Aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Kali nae ngaq-anr biflaf-euq baoq-anr ghoe-awr ciqdaq coer ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ngaq-euq nymrdanq Texas mirkhanq Austin meuq-anr zaqgur guqzaq pyeufluf ngae, Kali Maqner-aq, aqyawf paeqzaq-euq dawqpae jawr-eu cawq pyeuf-eu Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu dzawrcawq saqlaq tiq ghaq mae. Kharjav-eu myavni nuikhanr shir-eu garkawv, aqyawf tiqkhaeq maqtaq ni maqnoeq maqdur-aer aerdov laf-euq mae. Aqdui-euq geufmawf-eu nuikhanr-anr zeuq tsaqtaq-eu loq mae laer aerdov laf nya-eu mae. Aqdui loq-eu navmaqtser geufmawf-eu nuima yawawr laf-aer anrlar nya-awr, bif-eu navmaqtser za-eu paw aqdui nuima anr dzaeqlar nya-euq mae. Ghawqmyanr maqghae-aer aqdui tsergeuf-eu jeq khoertav aqdui-euq nuikhanr uvtaeq nya-eu mae. Pirlirpiv meuq-anr jawr-eu Yeqsur maeqnan caw tae-eu tsawrhaq deuq-anr, ghaqkhaer Pawrluv sanqbof bofnaeq ngae, Ngar-aq, yawqha kharjav-eu myavni taef-aer khawf, daefnya jawrnya-eu tsawrhaq ma. Maef-eu shuf-eu maqkaq, yadzaq yadawr daev-eu maqkaq, ghawqmyani jav-eu maqkaq, uicuiv taef-aer jav-eu maqkaq, nuikhanr shir-awr daefnya ni zaftaq-eu jeq-anr ngar za-euq ma laer aernaeq-eu mae. Pawrluv-aq, ngar geufmawf-eu nuikhanr-anr zeuftsaq ghaq-eu ma laer aermawf-eu mae. Aqdui siqnya taq paq-aer ghae-eu tiq hmq-aq, Pawrluv-aq, nuikhanr shircoer-eu nuima pi-awr daefle-euq maqngeur-a. Aqyawf nan yawf yawdaef daef-eu lafkhoer shaq-eu jeq yatanq puq-awr dzawnya taq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Tiqkhof lafkhoer mirkhanq ghawqmya khanq lafkhoer anqtaf zeurtaf mr-eu myaq-eu aryamq heu yamq-anr, aqdui kharjav-eu myavni taef-aer nuikhanr shircoer-eu nuima anrlarni, aqdui aqjeq mirnae maqlaejae haw te. Khoerlof-aer noeqnya lar-eu gharduq maqawq-ar. Aerkhawf, Pawrluv khoerlof-aer daefnya larni mr dzaw dzaw ngae, aqgeu jeq keuvle maqkaq, Kali nae ngaq-anr biflaf-euq baoq-anr ghoe-awr ciqdaq coer ma laer aer-euq mae. Sanqpaq-or, yawdaef daef-eu shaq ngae, kharjav-eu myavni nuikhanr shircoer-eu nuima bi anr laf. Javdzaeq lar nar, laqkhaq ya caer mae laer myawqgar taqbi jan laf. Nawqnae biflaf-eu myavni nuikhanr bishir laf-a. Nuikhanr shircoer-eu ghaq ghawqmyani maqgeuf mawf-eu gar ardanq bae-eu mae. Nymr aqyawf sarkaq paqlaq luf-awr, yawhaiq yawdoer deuq yaqlar luf-e. Zaq